cari jonan kanduang taraga jo galu-galu jo ampian saja dilapetkan. Tolonglah sampaikan dah onde lah sampaikanlah sampai di mana kini narayo tolong sampaikan. Rencananya kubu Tanjung tak pernah dari Kubang Putih. Babelok jalan ke Piladang, bapasan yo kanan kandung. Usah dia aja makan siria, cara jo sapa kota gamang. Tolonglah sampaikan dah, onde lah sampaikanlah sampai di mana kini narayo tolong sampaikan.
Babelok jalan ke Piladang, papasan yo kanan kanduang. Usah dia aja makan sirih, carai jo sapa kota gamang. Tolonglah sampaikan dah, ondehlah sampai